Grabe sipag ni Jami, oh. Jami, kunti-kunti lang. Mahirap na. Baka bumaba yung mattress mo. Ah, oo nga. Pinuno mo na pati. Jami, oh. Grabe. Sipag. Gakot. Dadalhin pa yan dun sa kanila. Oh. Malupit. Oh. Ayan mo? Pag dito kasi mahirap. Pag yun Ha? Dapat kasi kunti lang. Tanggalin mo na yung dalawang patong. Yung nakapatong. Oo. sayang yung pagod. Nanghinayang pa. Ay, ayan. Tiwala lang. Pag natumba, basag. Ah, tapos na yung bahay nyo, no? Ay, Jami. Oh, diba? Malupit. Oh, tig